Hola y bienvenidos a este nuevo vídeo para el canal. Hoy me complace enseñarles cómo incrementar el rendimiento de su vehículo hasta alcanzar las soberbias 414 cc, contando con la apreciada opción de sonido original. Si prefieren, podrían también disfrutar de 300 cv si este número les parece más adecuado. Observemos juntos este Toyota Supra de quinta generación, dotado con el máximo nivel de modificaciones requeridas para realizar con éxito el tutorial que les brindaré a continuación. También notarán que hay vehículos presentes en el juego que cuentan con sistemas de turbo, y el que será utilizado en este caso, el Corvette C6, no goza de dicha ventaja. En este momento procederemos a instalar el famoso Shift Time para proporcionarle a su vehículo una mejora en los tiempos de cambio, resultando en una experiencia más dinámica y eficiente al volante. Sin más dilación, pasemos ahora al siguiente fragmento de nuestro tutorial. A la perfección, tras haber restaurado el vehículo a sus valores iniciales, podemos ahora proceder a acceder al juego en busca de la aplicación Game Guardian, la cual nos permitirá realizar el proceso de modificación. Como pueden ver, el Corvette en cuestión cuenta con una potencia de 436T, que será el número que procederemos a editar, sustituyendo los 436 por 414. Bien, en este momento los dejo para que puedan avanzar por su cuenta con esta sencilla operación de modificación, recordando la importancia de su atención a cada uno de los pasos descritos previamente. No queremos ningún lío durante el desarrollo de este tutorial, ¿verdad? Bien, dejo que el video siga su curso. Por último, antes de concluir con esta modificación, se procederá al instalar una Shift Time en la transmisión de nuestro vehículo para mejorar su rendimiento. Existen varios códigos para ello, pero he elegido utilizar en este caso el 9000-959-C05, lo cual nos permitirá conseguir una potencia óptima y una eficacia total. Finalmente, hemos concluido con la modificación del Corvette, lo que nos permitirá a continuación comprobar su potencia ajustada, su sonido original y, lo más importante, su legalidad para el juego. Es momento de probarlo. Sin duda, su sonido es completamente espectacular. Apenas se escuchan motores tan finos como este. ¿Verdad que es impresionante? Muy bien, ahora comencemos a descubrir si todas nuestras modificaciones han convertido a nuestro Corvette en la bestia esperada. Vamos a meterle mano. Es completamente increíble. Pocos vídeos nos muestran una modificación tan sorprendente como esta. Espero que todos los espectadores hayan disfrutado tanto como yo. Bueno, olviden lo dicho. Si les ha parecido útil el tutorial, déjenme saberlo en los comentarios. ¡Nos vemos en el próximo vídeo!